Kenyan men, we are the most faithful men. Yes. Nũndũ kĩndũ kya mbee, Mercy. What do you mean? Example, example. What do you mean? You ni wa mo ala mekwasya. Well, you know, tũna kũnanga moko ũkasya ati, ati, ati. Because I know I'm faithful. Saa nũkwete Biblia ũkĩlela wĩ faithful. Nĩ kwĩtu naku. Saa no ndo pia wa studio. Mbona chuma na Biblia? Saa no wendo thoka Biblia nĩkĩ? Nĩsĩ. Wendo thoka na Ngai nĩkĩ saa no? Tũtavie nĩ kĩmwe. Isi tene twĩsũa twewa, ethanu nanyũthia yũkĩla Biblia. Wone wĩkuo yu. Yu saa no wendo kwĩ studio nĩkĩ? Nĩsĩ. Wendo kengana nĩkĩ? Nĩsĩ kĩndũ kĩmwe. Amwe ma Kenya nĩmatumbĩa nũndũ nĩtwĩyĩaminĩte. Nĩmwĩaminĩte. Kĩndũ kya mbee. So are you faithful or not? Okay. Are you faithful or not? In Africa. Kwa kũvi nũleana na ũneni ũũ kana nũĩtĩkĩlana naw'o? Mercy. Ehe. Ilovi yetu. Yes. Nũĩkalĩte Ilovi ye. Ehe. Twĩna Kenya men. Twĩna Ghanaians. Twĩna Cameroonians. Ehe. Twĩna Nigerians. Mawete monze na twĩsoko babe Kenyan men. Twĩthukĩĩsye. Ehe. Nĩtũkomana namo kuma mahoteli aa manene kana baa inene. Ehe. Ũkakomana no mũnthĩ, maume asu ma mang'elwe nĩmetaa au. Tote namo. Tote namo. Ma mang'elwe. Ũkethĩa ũmũnthĩ ena Mercy, ũnĩ ena Katanu. Katanu, ehe. Aũke ena ngania. Ena but nyo, ketha nĩ fab. Nĩ fab. Na ndũne naye carnival. Bwana na mubaba bo. Ndio kwasya. Nataka mtangazie mashabiki. Mashabiki sana nĩ mũteme nĩ fab. Okie ba, enda kuonana na sana. Na wavikie ba, sijui sana ni ngoso akujua ama ni nini. Nũndũ nyendese amene yoke nĩ fab. Anaokie on Friday. Aumĩte Lamu. Yui. Nĩkyo kĩtumi yu fab we ekalĩtwe no Lamu. Ethasya no wĩva. No, ũsu enda mpaka Switzerland, UK. Ewe, katiwo. Yeah. Kũu carnival anaendete weka. Amanie carnival ndi fab. Na ekalanga ngalĩko sya kwitũ. Sana ndũ mũteme, you don't accept the fact that nũnakonie syĩndũ naĩ. Na fab akwata mũndũ ũngĩ, my friend. Nĩngĩ, ichat no kũkonio va. No mbonete. Nũndũ on Wakatano. Ehe. Ũkamantha mũndũ akwĩka show. Ũketha wĩ nake. Twendete Tsavo West. Mwĩ nake. It is a Tsavo West. Sawa, nĩkũne ũtego yu. Kwani kũne nzeveni? Nĩmũkũnĩa oyu, oyu nĩmũtavye. Iye mbata. Lakini ndo akana mũkũnĩa oyu nũndũ ndiye, ndiye eza, na umite kwasya Kenyan men are faithful. Lakini it was, naweza kutoa fab wapi? Argument yakwa nĩ ati, ketha nĩtwosa kamwe nĩko kau. Twamba ku deal na kau. Yani, you know, kwĩtwa, twenda kũkeka justice. Eweka. Lakini unfaithfulness nĩ ĩno ya kwĩtha na multiple lovers. Thank you, nũndũ wa kũkũlya kĩtu. Nũndũ wa kwĩtha na chao. Syokelela vau. Nĩ kana twambĩĩe ũtala. Nũndũ wa kwĩtha na chao. Twambĩĩsye ũtala yu, yu, yu. Weta, syokelela vu ĩngĩ. Nũndũ wa kwĩtha na chao. Twambĩĩsye ũtala. You from there to Manei, whether we faithful, kana ndwĩ katika hii Kenyan men sana. Syokelela vau ĩtina. Anyway, karibuni sana. You know, kona niwe keyo, this is what I missed. Ninaumisi mũno. Aka maku pia waliboeka. Takazia. Ninaumisi takazia. Aka maku maboeka na mimi ndio niko. Wazee wao ni weva. Multiple lovers. Yes, na sana weva nze ni tusida kanyane by the way. Karibu sana mwĩthukĩĩsye nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe kĩlungunĩ kya kĩtindo kya Athiani wĩna kwa Masema Wĩa. Ana Costa no pupa Simba mũnambo kamba. Wĩtwatĩle kũsila page yetu ya Facebook ya Athiani FM hyphen wa siwi tu vinya witũ. Alafu indi Twitter handle nĩ @AthianiFM. Ya Instagram Athiani FM Kenya. Oh yes, na katika YouTube wendao ndaona story ya wababa, enda vau katika channel kinu cha YouTube.